Evo nas i u Mihajlovu četvrti put. Prošle godine bili smo negde krajem marta meseca. U odnosu na sada kad smo sublimirali nekoliko stvari, pre svega rešen je problem vodosnabdevanja, izbušen, opremljen, pušten radi jedan novi bunar. Takođe imali smo i radove koje se tiču samih komunalnih higijene i evo ovde na sastanku smo izdefinisali i pohvalili meštane i Savet mesne zajednice da imaju jedan veći nivo svesti kada je u pitanju zaštita životne sredine, komunalna higijena, vođenje računa o svom mestu sa nizom akcija i proaktivnih ulaganja kada je u pitanju sam Savet mesne zajednice. Takođe, bilo je ulaganja i u objekte javne namene, ali ono što smo sada pričali šta treba da uradimo za naredni period jeste da nastavimo priču asfaltiranja. Dakle, pre svega razgovarano je ulici Doža Đerđe, ulici Donji red, nastavak asfaltiranja tog dela i takođe višegodišnji problem, jedan deo ulice Petefi Šandor nema vodosnabdevanja, dakle nisu priključeni na mesni vodovod i ta investicija je negde oko 2,5 miliona dinara, pa bi gledali da vidimo kako i na koji način da isfinansiramo to u narednom periodu. Ono što će se još raditi jeste svakako izgradnja atarskog puta, to je nekih 600 metara, to je u stvari srednji izlaz iz naseljenog mesta ka samom ataru i takođe nastavlja se čišćenje deponije, dakle prva faza urađena u prethodnom periodu, do kraja godine treba da se očisti druga faza deponije. Kada sam spomenuo ulaganje objekte javne namene, naravno da se podsjetimo ulaganja u fudbalski stadion, dakle od osvetljenja, bandera, objekta samog, dodatnih prostorija, tu je stvarno napravljen veliki pomak i verujemo dakle, da ćemo u narednom periodu nastaviti i biti u prilici dakle, da još dodatno unapredimo radove ovde u fudbalskom klubu. Posjetili smo i dobrovoljno vatrogasno društvo ovde u Mihajlovu, pre svega simbolično, dakle da ukažemo na važnost preventivnog delovanja kada su u pitanju požari, posebno kada su ovakve vanredne vremenske prilike, kada imamo toplotne talase u dugim vremenskim periodima koji mogu da izazovu požar, kao što je požar bio u Melencima na gotovo 80 hektara na žitu i tada je upravo dobrovoljno vatrogasno društvo iz Mihajlova priteklo u pomoć kolegama u Melencima i to je za sada jedina intervencija koju su imali. Nadamo se da će tako biti i do kraja same godine.